Entre los nacidos de mujer, nadie hay mayor que Juan el Bautista. Dijo una vez Jesús: Juan tuvo la misión de preparar el camino al Salvador, anunciando la llegada inminente del Mesías. Fue así el último de los profetas del Antiguo Testamento, y la Iglesia lo considera el más grande de los santos después de la Virgen María. Que San Juan nos dé esa fuerza y nos ilumine, que sea, al igual que él, ser realmente luz para todos los demás, como lo fue Jesús para nosotros. Y qué lindo que el día que fue bautizado Jesús, ¿quién apareció? El Espíritu Santo. Bueno, que ese Espíritu Santo también esté acá vivo con nosotros. Y vamos a cantar una canción que van a ayudar animadores. Que todos tienen que hacer, todos tienen que hacer. Dice así: ya llegó el Espíritu Santo, ya llegó. Ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Lo siento en las manos, lo siento en los pies, lo siento en el alma y en todo mi ser. Lo siento en las manos, lo siento en los pies, lo siento en el alma y en todo mi ser. Y ahí vamos. Ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Lo siento en las manos, lo siento en los pies, lo siento en el alma y en todo mi ser. Lo siento en las manos, lo siento en los pies, lo siento en el alma y en todo mi ser. Aquel que caminó sobre las aguas, aquel que caminó sobre las aguas está aquí. Es como un rayo cayendo sobre mí, es como un rayo cayendo sobre mí. Me quema, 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 me quema.